Isaiah a lian 24. Leitungah Topa thukhenna. En un, Topa in leitung hawmsuaksakin gamkhing suaksak dinga amah in leimaitang guihek gawpin a tunga a teng mite thehthang gawp ding hi. Mi khempeuhte thuakna kibang kim ding hi. Siampite le mi mawkmawkte, silate le a tote, vanleite le vanzuakte, sumneite le leibate, a hau a zawng a thuakna uh kibang ding hi. Leitung kihawmsuaksakin kisiacip ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in hih thu gen khin zo hi. Leitung vulin keugawp a, leitung buppi thanemin vulgawp hi. Vantung le leitung a nih tuakin vulkhawm hi. Ama tunga a tengte in leitung ninsak uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in thukhamte khialin ngeina kipte palsat uh a, tawntung thuciamna pel uh hi. Tua ahih ciangin Topa in leitung samsiatin susia a, a tunga a teng mite in amau mawhna hangun a thuak uh hi. Tua ahih ciangin leitungah a teng mite tawm semsem hi. Lengguite keutumin lenggahzu tawm semsem a, a lungdam mi khempeuh khuisa ta uh hi. Lungdamna khuanggingte dai-in, lungdama gamlumnate om nawn lo a, lungdama laiza tawh lasaknate a dai ta hi. Zuphungah lungdama lasakna om nawn lo a, zu khempeuh kisia-in khagawp ta hi. Khuapi hawmsuak pen kisiacip ta a, kuamah a tum theih loh nadingin inn khempeuh kikhakcip hi. Lenggahzu a duh manun kongzingah mite kiko uh hi. Lungdamna khempeuh mangthang khin ta a, leitung kipahna teng kibeisak ta hi. Khuapi sungah gamkhinna bek om a, kongpite kisatkhamin kisiamang khin ta hi. Hih bangmahin leitungah a om mi khempeuh tungah a hong tung ding ahi hi. Olive kung a kisin khit ciang, lenggah kilo khinin a sangte a kikaihkhop khit ciangin a kinusia lohawmte tawh kibang ding hi. A suaktasun mite in lungdamin lasa ding uh hi. Nitumna lama om mite in Topa a liat mahmahna thu gen ding uh hi. Nisuahna lama om mite in Topa phat ding uh hi. Tuipi dunga teng mite in Topa Israel-te Pasian phat ding uh hi. Leimong a gamla pek pan nangawnin a thuman Israel minamte a kiphatna la i za ding hi. Ahi hangin keimah in ka lungkham hi, ka lungkham hi. Gimna ngah hi ta ing, bang hang hiam cihleh mi khemte in khemkhem lai-in sia semsem uh a, khemzawh thu mah ciamciam lai uh hi, ka ci hi. Leitunga a teng mite aw, note adingin launa dum le thangzakte om hi. Lauhuaina panin a tai mipa dum sungah kia dinga, dum sung panin a taikhiat ciangin thangzak sungah awk ding hi. Bang hang hiam cihleh van panin guahpi hong buasukin leitung bulpite kiling ding hi. Leitung khangkhamin kilokgawp dinga, kiphelkham ding hi. Leitung pumpi zukham bangin hoi dinga, huihpi mutgawp buk bangin awn ding hi. Ama mawhnate in nengcip gawp dinga, amah pukin thokik zo ngei nawn lo ding hi. Tua ni ciangin Topa in vantunga om mihonte le leitung kumpite gim pia ding hi. Dum sunga om thongkiate bangin amaute khempeuh kikaikhawm ding hi. Thong sungah amaute kikhaknelh dinga, ni tampi khit ciangin amaute gim kipia pan ding hi. Tua ciangin khapi mial dinga nitang nawn lo ding hi. Bang hang hiam cihleh vanglian Topa in Zion mualtung le Jerusalem khua sungah uk dinga, ama upate mai-ah ama minthanna vang kilangsak ding hi.